Talofa lau Afioga Tuilaepa, o lea ua tatou taunuu mai i le aso i le faamoemoe o le housing, aemaise ai o le tatalaina o lenei fale ma le galuega matagofie e pei ona silasila mai ai lo tatou atunuu. Saunoa ia i le tulaga foi lea, e fia le tau o le fale lea, aemaise ai, ia o le a le auala na maua ai lenei fanua, aua e ese tagata na nonofo ai i le vaega tonu lava lea, vaega eleele lenei ua tu ai le fale lenei. Ia ma le tulaga foi lele, o le a tonu lava le tulaga e aoga ai le auaunaga a le housing, a o ai foi latou e tatau ona manaomia ia ma agavaa i le fesoasoani a le housing. Ia, malo faafetai lava. O le e muamua ia lea ua uma ona faafetai foi le susuga i le faafeagaiga i le Atua i lenei foi taeao ua tatou aulia mai foi lenei aso fou. O le faamoemoe lava o le faalapotopotoga ia fesoasoani atu e vaivai o latou tamaoaiga. E le toe po se lilo lea na saunoa faamanino le Minisita ina ua uma le 2000 i 1990 na faatu ai loa le foi le auaunaga lea mo e vaivai o latou tamaoaiga. Na muamua o rent i le isi fale le faalapotopotoga mai le 90 oo i le 05 toe ave toe rent i lalo o le fale o le Malo. Ai ua leai se tupe i lena vaitaimi. Taunuu mai loa le afioga ia Matautia, faafetai e le o fai le tatou faatalanoaga. Ia lea ua toe momoli mai le Minisita lona agaga faafetai ia Matautia ua galo ma faailoa i luga o le a foi o le o mamalu o le atunuu. A lea ua uma ona aumai lana upu ia te au, a taunuu mai matau e fai lana breakfast o ia ma au ma le board tuai. Na taunuu mai loa matau taumafai le le na fai ai le fale tuai le le na i ai nei. Ia a tatou fita na vaitaimi le 05 e le i faigofie. Tala matau ai talafo mai le 800 le Malo. Ia ma nai tupe na i faalapotopotoga ia lea na lea na mausali ai le fale lea. Lea ua silasila mai 18 tausaga mai le taimi i le 05 i le tausaga nei le 2023 lea ua tino mai le fale. O le fale lea ina ua tau sue lava se fale a le housing. O le silafia na aumai e le Malo le RSA. Na uma fai le suesuega o mea uma, ae aumai le RSA, aumai ai ma lona tau faatulagaina e foga falefitu, ae le i manao le housing faletele e 60 miliona. Ona toe fautua mai lea o le pulega i le board, a pe a faataatia. O lea sa toe faataatia ai loa lena poloketi, a ua sau lava le Malo o le a faatino le fale, ia ae manatu foi faatonutonu vaai mo le puipuiga o alagatupe ma tulaga faapea. O lea la na faataatia ai loa i le taimi o si ia Lautafi. Faafetai foi i le afioga ia Lautafi foi i le Minisita sa matou galulue. Taatia loa le fale lena ae le mafai ai ona nofonofo le pulega. Ma toe saili loa laia lea faapea loa ua fai atu matou, e i ai le fale lea o la e on sale. O le fale lea, e feoloolo lava le tupe sa manao le aiga e 3 miliona i luga ae. Ae peitai ane, ua faagaoioi, faagaoioi fetalanoaga a le pulega matautia ma le owner o le fanua, pau mai laia le 2.6 miliona na o le fanua ma le fale. Ia talanoa loa laia, o nei mea uma ua outou faafofoga, e toe ave uma lava i le Minisita e aumai le approval. Na outou faafofoga i le tala a le Minisita, e le i faigofie tupe nei. Na avatu faalua mo talosaga ia Faumutuega, e le toe maua e le housing se faamanuiaga lea. E misi loa i uma. O le mafuaaga, o le fale lea e i ai nei, ua 50 le aufaigaluega. Ua matua le, ae te laa atu lava e fetaaiai vae i kesi. Ia uma loa ua talia foi e Faumutu, ia faafetai foi i le Kapeneta, e le mafai ona faagaloina aua o nei lava mea uma tatou toe o lava i le Malo mo le latou pule ma le lea na aumai loa le fautuaga a le Kapeneta, faatau loa le fale. Ae faafetai ia Minisita ia Faumutu lona le nofonofo Pe le na faatau, a na faatau la i tupe lava o le faalapotopotoga, 2.6, e le o se tupe a le Malo. Uma, toe talanoa foi lea o matou i le fauga o le fale. Na fai lava e le board, o lau vaai i se auala e faafaigofie, se auala faatelevave. I lou agaga ia tatala le fale ia Mati. Mai ia Oketopa i le tausaga lea e le i malolo lau tama. Sa tuli lau target. Tuli lau target ia tatau ona uma le fale ia Mati. Lea na iu lava ina uma le fale ia Mati. Aua se le i malolo ma le Kerisimasi. Ia na tuu lea tatala ia Aperila, ae toe talosaga mai le Minisita e tui se i taunuu mai le board fou. Ia o lea la ua taunuu le fuafua, ia o lou fiafiaga foi lena. O le tupe na faamoemoe i le faafouina o le fale lea, ia e popoto e 2.1. Lea ua faafofoga i upu i le aso, na o le 1.5 i totonu na ua tou molimau. Lea ua nofo le housing ua sili ae le manaia ma le faigofie o le mea lea ua i ai. Ia toe tu taulaga. Na ua tou faafofoga i le tala a le Minisita. A tatou le aapa le housing panu e le loto ai se isi foi tagata sau e faatau le mea. Ia ma o le poloketi lea e momoli atu lava lau faafetai tele i le mamalu o le aufaisaofaga. Aua e le mafai ona faatino e matou. O nei lava mea uma o le aufaisaofaga ma paaga a le housing. O lea la e mafai ona faatino ma gaoioi le housing i le alu i luma. E le gata foi i lea, e avatu lau faafetai tele lava i le UTOS o latou faipaaga ia, ia aemaise foi lau faafetai tele i le NPF, lea foi na afio mai le Taitaifono ia Pago, aemaise mai le ia banks o lo o faifaipaaga ma ia o lea la ua mea ua ou atai foi le ua oo mai ma le pule o le ANZ i le la talanoaga ma Mataʻu. Lea ua amata ona aumai le fesoasoani a manao le housing se loan. Ia ua la ua tatala mai foi le ANZ i ia ua le toe ua le toe alu le housing loan tai 100,000 ua ka alu le housing loan tai miliona. E mafua i se a? Ua ola le faalapotopotoga. Ua ola le faalapotopotoga e momoli atu ai lau faafetai tele lava i le aufaisaofaga, faafetai foi i le Malo i le lagolago, ia aua nei mea uma o le tatou lagolago aua fuafuaga mo le lelei atili o tatou atunuu, ia aemaise o e e vaivai o latou tamaoaiga. E le mafai ona sau se tagata foi lea o la e lelei pisinisi ma sau loan i i, leai. E suesue uma lava, ia, ona ave lea i ai le afo le fesoasoani. E le gata foi la, ua manuia fale mautogi a le Malo, lea na aumai i lalo o le housing. Na ou alu segi i le fale lena, o le upu moni lava, o le fale lena e 77, o le pala leaga, e 7,000 le tupe sa maua. 2012 la na tau ma le Minisita, a o le 23, na o le 7,000 le masina, a o le leaga o fale e leai se gofua. O le a la le taimi lenei? O le tupe maua lea ua maua nei e le housing talu, 50,000 i le masina. Leai ma se aitalafu, leai ma se isi atu aitalafu. Matua upgrade uma fale i luga i lona tulaga ua mafai ona e nofo ma lou siosiomaga. E le o po foi se lilo na sa tatou i ai i le tausaga lea ua tea le talaga o isi fale e lima fou a le housing. O fale la lena sa tasi le fale i ai i totonu. Fai le fono a Faatonu, aveese lena fale, tuu ai ni fale se lima. Taimi la lenei, tasi le fale na i ai, lea ua lima fale, ua faalimaina le tupe a le housing lea ua maua. Ae la la i ina i Motootua, la matou te faamoemoe, la e faamuamua fomai. La le la ua nonofo ai fomai i totonu o le fale i fale na, ma le agaga foi lele e matou te le avatu nai ni tagata foi e oko e oko na fomai la e faamuamua e latalata i Motootua. Ia, ma e le o malolo ai le pulega. Ou te faafetai foi i le Malo, lea ua outou silafia uma, o lea ua taofi le dividend lea sa fuafua e ave, o le mea lena sa taumafai foi a o le a fesoasoani mai foi i sina seleni e toe faaleleia atili ai le a foi le. O le agaga ia, ana lava se tupe le ave, uma uma fale ia na matua faaiila uma ma sii i luga le a foi tau. A le agaga ia, o lea e taumafai e maua le agaga foi lea e fesoasoani ai i le Atua vaivai le tamaoaiga. Ah. Malo. E se isi mea e fia saunoa i ai? Leai se isi mea ou te logona na ua alu atu uma lava le a foi le a foi ae o lau faafetai mulimuli lava ou te momoli lava lau faafetai i lau board sa i ai. Aua o le taimi nei ua uma le le a foi le board. O lau konekarate foi e uma nei ia Iulai. Ua 18 tausaga o totonu o faalapotopotoga tau foi ua malolo au e aumai nisi e vai tua nisi mafaufauga fou e momoli atu ai foi lau faafetai foi i le Malo o filifiliga o au i lea tulaga. Ia o lau miti lea sa ou manao ai, ia o matou o ese, a ua uma le fale, a ua ou fiafia la, ia ua le o i ai se o le matautia, ia ua uma uma le board, ia toe au au lea e faaauaua lau konekarate. Ia na uma loa lea, ma ou malolo ai loa laia, a o lou fiafiaga, Ia o mea ia ou te moemiti ai ia i ou fealuai ai lava la ua ia ua tino le faafetai foi i le Pulega e le faigofie. E le o au ia na o le leo lava a o le aufaigaluega lea e faafetai atu ai i le matou po tuai. Ia ou te faamanuia foi i le Afioga ia Lauano. Ia o lea o le a taitaia le Faalapotopotoga mo lenei 3 tausaga, ia aemaise foi ia le Tamaitai Faatonu ia Elizabeth Sili. Ia o lea ua amata ona matou fono ma faataitai foi ia latou maua mai ou mafaufauga aua foi le faamamafaga ae faatele. Ia o se fesoaso atu le tusa ai foi ma le tatou faatalatalanoaga i lenei foi taeao. Faafetai tele lava Tuilaepa, malo tautua mo Samoa, faafetai lava.